ไหว้พระ ก่อนที่จะมีกิจกรรม วันนี้มีมอบถ้วยรางวัล ชาว อมร ทุกๆ คน ทุกๆ ท่านนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เชิญนั่งครับ Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi nāmaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipammīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, ā Iddhībhipaṭipadibhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Brahmā ca lokādhipatī sahampatī katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā, desanu ต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น